Ачымазара даара аҽаҟьеит. Абольницақәа ацхыраара рҭахуп, ҳақьымцәа ацхыраара рҭахуп. Лассы ақәҵара ҳадкыланы, ҳара иахьа уажәраанӡа ҳаицәажәаны, 2 миллионк, иҳалшоз ала, 2 миллионк ҳбиуџьет аҟынтәи иалхны, ахәшәи аҳақьымцәа хеидырхәо аппаратура аахәара азыҳәан, оума акы ыҟаӡам, аха акәты иалсу акәтаӷь шырҳәо еиԥш, абри ҳпарламент ахьӡала, адепутатцәа шәыхьӡала, абри иазкны ақәҵара шьҭоуп. Ари ачымазара, ишыжәбо еиԥш, даара аҽҳазнакит. Ас ишцо ицозар, амҽхакгьы зегьы иҭбаахоит. Убри аҟынтәи аҳақьымцәа ракәзар, ирылшо аҟаҵара иаҿуп. Аиҳабырагьы нас ирылшо ҟарҵоит. Ҳдиаспора Москва иҟоума, Ҭырқәтәыла иҟоума, ацхыраара, даара иаҳныԥшыртә еиԥш ацхыраарақәа аҟаҵара иаҿуп. Сыхәҭаахьа шәыхьӡала ҭоуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри ацхыраара ҳзыҟазҵо, иаҳарак Урыстәылантәи ааигәа арратә госпиталь иаартны ажәлар рыдкылара иахьалагаз даара цхыраарак ӡаӡоуп.